Bonsoir à tous et bienvenue. Calociértate, welcome to all of you. No hablo español, lo siento. Alors, si ça convient à tout le monde, je vais très rapidement vous souhaiter la bienvenue en français. Merci à nos deux orateurs, Marlène Albert-Liorca et Pierre Rouillard, qui nous offrent cette présentation qui rejoint les deux bords de la Méditerranée autour d'une découverte, autour de sa traduction en grec par Angelos Philippatos et de sa publication par les presses universitaires de Crète. La Dame d'Elche, c'est un lien qui n'est pas seulement celui dont nous parle l'histoire de cette œuvre, c'est aussi un lien qui nous ramène aux origines de nos écoles, parce que l'école française d'Athènes est historiquement la première école du réseau des écoles françaises à l'étranger, fondée il y a 180 ans. Et c'est ce modèle qui a donné des idées ensuite pour créer des implantations semblables ailleurs et pour favoriser la recherche sur le terrain. Et donc, c'est aussi, cette séquence de ce soir est aussi l'occasion d'évoquer Pierre Paris, un ancien membre de l'école française d'Athènes à la fin du XIXe siècle, découvreur de la statue, puis fondateur et ensuite directeur de la Casa de Velázquez entre 1928 et 1931. Mais tout ça, c'est une histoire dont il va être question très certainement ce soir, et je laisse à Guillaume Biard, directeur des études à l'école française d'Athènes, le soin d'introduire les orateurs de cette séquence. Merci à tous, et je suis sûre que nous allons apprendre beaucoup sur cette œuvre et sur beaucoup d'autres sujets. Merci beaucoup. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τους προσώπους της Γαλλικής Σχολής για την υποδοχή σε αυτό το υπέροχο πλαίσιο που είχα χρόνια να έρθω και να παρακολουθήσω κάποια εκδήλωση. Η τελευταία ήταν ένα συνέδριο για το διαφωτισμό που είχε γίνει εδώ και θα προσπαθήσω να σας πίσω ως διευθυντής της σειράς την οποία εκδόθηκε και κατά κάποιο τρόπο εκπρόσωπος των πανεπιστημιακών εκδόσεων τους λόγους που μου έκαναν να προτείνω αυτό το βιβλίο να εκδοθεί στα ελληνικά. Δεν γνωρίζω αν συνεχίζονται στις μέρες μας οι έντονες συζητήσεις παλαιότερων εποχών περί του αν νομιμοποιείται από επιστημολογική άποψη η συγκατοίκηση στους κόρπους της ίδιας ακαδημαϊκής μονάδας αρχαιολόγων με ιστορικούς και μάλιστα ιστορικούς της νεότερης και σύγχρονης εποχής, όπως προέβλεπε η αρχιτεκτονική των φιλοσοφικών σχολών που προέκυψε από την εφαρμογή του ελληνικού νόμου πλαισίου του 1982. Η διάρθρωση αυτή ισχύει μέχρι σήμερα στα ελληνικά πανεπιστήμια, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Ιωάννινα, Κρήτη, η δομή των οποίων ενσωματώνει μία φιλοσοφική σχολή διαιρεμένη στα τρία τμήματα φιλοσοφίας, ιστορίας, αρχαιολογίας και φιλολογίας. Το βιβλίο της ανθρωπολόγου και ιστορικού κατά τη γνώμη Μαλέ Αλμπέρ Λιόρκα και του αρχαιολόγου Πιέρ Ρουγιάρ με εγωίτευσε γιατί αποτελεί μια λαμπρή συνηγορία υπέρ της συνύπαρξης αρχαιολόγων και ιστορικών που πάντοτε υποστήριζαν. Είναι αλήθεια πως η πρωτομή της κεράς του Έλτσε που δίνει τον τίτλο του βιβλίου αποτελεί τον υλικό σκληρό πυρήνα που βρίσκεται στην αφετηρία και τη βάση της μελέτης. Γι' αυτή θα σας μιλήσει η αρχαιολόγος, φίλη και συνάδελφος στο τμήμα Ιστορίας Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου Κρήτης, η κυρία Κατερίνα Κόπακα. Ο υπότιτλος όμως του βιβλίου δηλώνει την πρόθεση των δύο συγγραφέων να επιχειρήσουν ένα δοκίμιο πάνω στις διαδοχικές προσλήψεις του αγάλματος, η εξιστόρηση των οποίων εγείρει μια σειρά από ενδιαφέροντα ιστοριογραφικά ζητήματα, στα οποία θα ήθελα απόψε να αναφερθώ με συντομία.
Το πρώτο από αυτά τα ζητήματα είναι η τάση των αρχαιολόγων και των ιστορικών προκειμένου να αξιολογήσουν ένα νέο έβριμα, να αφήνουν τις προσλαμβάνουσες που απέκτησαν από τις προηγούμενες έρευνές τους ή που κληρονόμησαν από την επιστημονική παράδοση του κλάδου τους, να κυριαρχήσουν πάνω στην άμεση εμπειρία στα πραγματικά στοιχεία που προσφέρει το έβριμα. Στο βιβλίο εκτίθεται η αμηχανία των αρχαιολόγων, οι οποίοι δεν διέθεταν στα τέλη του 19ου αιώνα επαρκή αριθμό ανάλογων τέχνεργων για να ερμηνεύσουν και να κατατάξουν την κυρά του Έλτσε. Η προσέγγιση τους κυριαρχήθηκε από την κληρονομιά του Βίνκελμαν περί του ωραίου στην αρχαία ελληνική τέχνη, παραβλέποντας τις αισθητές διαφορές της πρωτομής από τα ελληνικά γλυπτά. Μεθοδολογικά, η προσέγγιση τους δεν διέφερε ουσιαστικά από εκείνη των αγροτών της περιοχής του Έλτσε που είδα στην πρωτομή τη Μαυριτανή βασίλισσα, την Ρέινα Μόρα των τοπικών θρύλων. Αντίστοιχα, ο Ισπανός Λόγιος που την πρωτοαντίκρισε δεν είχε πρόβλημα να δει στην προφανώς γυναικεία πρωτομή τη μορφή του Απόλλωνα. Χρειάστηκαν πολλές αμφιταλαντεύσεις ανάμεσα στην ελληνική και την φοινικική καταγωγή της πρωτομής και η κατασκευή έολων θεωριών πριν τελικά καταλήξουν οι αρχαιολόγοι στον ιβηρικό χαρακτήρα της κεράς, ανοίγοντας ένα νέο πεδίο στην αρχαιολογία. Στο πλαίσιο της εξιστόρησης αυτής της διαδικασίας παρατίθεται στο βιβλίο η φράση του Θεοδόρ Ράιναχ, η πρωτομή Ρενάχ, η πρωτομή του Έλτσε είναι ελληνική, όχι όμως μια Σαλαμπό, αλλά μια Κάρμεν που θα μπορούσε να είχε γνωρίσει το Θεμιστοκλή. Η απόφαση του Ρενάχ είναι χαρακτηριστική για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι η ίδια η επιβλητική προσωπικότητα του πολυτάλαντου Ρενάχ, που υπήρξε με επιτυχία νομικός, αρχαιολόγος, ιστορικός, μουσικολόγος, γλωσσολόγος και διάφορα άλλα. Η μεγάλη περιουσία του γιου τραπεζιτών και συγγενούς εξαρχιστίας με τους Ρότσιλ, τους Εφρούσι και τους Καν του επέτρεψε να μετουσιώσει την αιμονή του με την αρχαία Ελλάδα σε ένα υλικό μνημείο στην έπαυλη Κύριλλος, Λαβιλά Κεριλός, στην Κιανή Ακτή, στην Κοταζίρο. Η περιουσία και το ταλέντο του ήταν εξαιρετικά. Ο ιστορικισμός του όμως και η αιμονή του με την αρχαιότητα ελληνική ή ασιατική απαντώνται στο σύνολο ουσιαστικά των μορφωμένων αστών της εποχής του. Σε αυτή την απόφαση αναφέρεται ο Ρενάχ στην αρχαία ελληνική ιστορία με το Θεμιστοκλή, στη σύγχρονη γαλλική λογοτεχνία με τη Σαλαμπό, ηρωίδα του ομώνυμου μυθιστορήματος του Φλομπέρ, και τη σύγχρονη μουσική με την Κάρμεν από την ομώνυμη όπερα του Μπιζέ. Σε αυτήν συμπυκνώνεται δηλαδή η αρχαιολατρεία, σε αυτή τη φράση, συμπυκνώνεται η αρχαιολατρεία, ο ιστορικισμός και ο οριανταλισμός που χαρακτήριζαν την κουλτούρα των Ευρωπαίων αστών και αποτελούσαν το ιδεολογικό φίλτρο μέσα από το οποίο προσλάμβαναν τα ζητήματα της κουλτούρας και της διεθνούς πολιτικής. Αναφέρθηκα στις απόψεις ενός Ισπανού λογίου και ενός Γάλλου αρχαιολόγου. Ακριβώς γιατί η ανακάλυψη της πρωτομής και η ερμηνεία της υπήρξε εξ αρχής μια διεθνική υπόθεση με τη συμμετοχή στη συζήτηση για την καταγωγή της κεράς του Έλτσε δίπλα στους Ισπανούς και τους Γάλλους και Γερμανών αρχαιολόγων κατά αναλογία των διεθνών επιστημονικών και πολιτικών ανταγωνισμών που χαρακτήριζαν με τις αρχαιολογικές δραστηριότητες στα πιο αδύναμα πολιτικά κράτη της Ανατολικής Μεσογείου, στην Ελλάδα και την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Γνωρίζουμε πως η αρχαιολογία επιστρατεύθηκε στη σύγχρονη εποχή για την νομιμοποίηση μέσω της ιστορίας των εθνικών κρατών και διαφόρων καθεστώτων.
η επιστράτευση της κεράς του Έλτσε από τη δικτατορία του Φράνκο για την προώθηση μιας συντηρητικής εκδοχής της ισπανικότητας αποτελεί το αντικείμενο του τελευταίου κεφαλαίου του βιβλίου. Η έκθεση της Πρωτομής από το 1941 μέχρι το 1971 στο Μουσείο του Πράντο και όχι στο Αρχαιολογικό Μουσείο της Μαδρίτης στόχευε ακριβώς στην ανάδειξη της ενότητας και της συνέχειας της Ισπανίας μέσω της υποτιθέμενης συνέχειας των εξαιρετικών εκφράσεων της τέχνης που δημιούργησαν οι κάτοικοι αυτής της χώρας στις διάφορες ιστορικές περιόδους. Το αφήγημα της συνέχειας και της ενότητας που πρόβαλε η δικτατορία του Φράνκο συνάντησε όμως μια σειρά από αντιφάσεις. Για παράδειγμα, ο ιβηρικός χαρακτήρας της Πρωτομής ήρθε σε σύγκρουση με τη διεκδίκηση της κελτικής καταγωγής των Ισπανών που υποστήριζαν οι πρώτες θεωρίες του ισπανικού φασισμού. Στην πορεία προσθέθηκε η αντίφαση της ενσωμάτωσης του κατάλοιπου ενός ειδωλολατρικού πολιτισμού στη θεωρία του καθολικού χαρακτήρα του ισπανικού έθνους. Είναι ιδιαίτερα ενδιαφέρον πως οι συγγραφείς δεν παρουσιάζουν μια διαδικασία ιδεολογικής χειραγώγησης αποκλειστικά από τα πάνω, top-down όπως λέμε στα ελληνικά. Οι κάτοικοι της περιοχής του Έλτσε, όπου ανακαλύφθηκε η Πρωτομή, συμμετέχουν ενεργά στη διαδικασία αναθεώρησης ανακάλυψης Πρωτομής και στην αντιμετώπιση της σαν ένα νέο λατρευτικό αντικείμενο ισοδύναμο με την Παναγία. Με το τέλος της δικτατορίας, η τοπική κοινωνία του Έλτσε προώθησε πιο κοσμικές θεωρήσεις της κεράς στο πλαίσιο μιας οικονομικής πολιτικής όπου ο τουρισμός θα αντικαθιστούσε τη βιομηχανία υποδημάτων που βρισκόταν σε κρίση. Η φραγκική προπαγάνδα στηρίστηκε σε προηγούμενες ιδεολογικές χρήσεις της κεράς του Έλτσε, αντέστρεψε όμως την πολιτική του στόχευση. Σχετικά σύντομα μετά την ανακάλυψη της Πρωτομής, μια ομάδα απολόγης της περιοχής που αντιστοιχούσε στο μεσαιωνικό βασίλειο της Βαλένσια υπερτώνησαν ορισμένες ομοιότητες ανάμεσα στην Πρωτομή και την παραδοσιακή κόμωση και την ενδυμασία των γυναικών της υπαίθρου της Βαλένσια για να ανακηρύξουν τη μορφή της κεράς του Έλτσε στο αρχέτυπο της γυναικείας καλονής της περιοχής. Η Πρωτομή μετατράπηκε στο σύμβολο της ιδιαίτερης πολιτισμικής και πολιτικής φυσιογνωμίας της χώρας, του παλιού βασιλείου της Βαλένσια, που υποστήριζαν οι πολιτικοί και οι διανοούμενοι, οι οποίοι ήθελαν να χειραφετηθούν από την καστιλιάνικη παράδοση του συγκεντρωτικού Ισπανικού κράτους. Πριν ιτηθεί πολιτικά, στη διάρκεια του Ισπανικού εμφυλίου πολέμου από τους φραγκιστές, το κίνημα του τοπικού βαλενσιάνικου εθνικισμού, le régionalisme valencien, είχε προλάβει να ριζώσει στην τοπική κουλτούρα, ανασημασιοδοτώντας κεντρικές πολιτισμικές πρακτικές της τοπικής κοινωνίας, όπως η ανοιξιάτικη γιορτή των Φάγιας στη Βαλένσια. Το ίδιο όπως τα εθνικιστικά κινήματα, τα κινήματα του επαρχιακού πατριωτισμού, του regionalisme, ενώ εξυμνούν τις τοπικές ιδιαιτερότητες, δεν πάβουν να αποτελούν τμήματα από ένα γενικότερο φαινόμενο, παγκόσμιο ή μεσογειακό. Γι' αυτό θεωρώ ιδιαίτερα ευρηματική την επιλογή των συγγραφέων να παρουσιάσουν παράλληλα στο ίδιο κεφάλαιο και να δείξουν τις αλληλεπιδράσεις που υπήρξαν ανάμεσα στον regionalisme valencien με τον σύγχρονο του προβιγγιανό εθνικισμό, τον regionalisme provençal. Και στις δύο περιπτώσεις, ένα αρχαίο γυναικείο άγαλμα έγινε το σύμβολο του κινήματος. Η κερά του Έλτσε στη Βαλένσια, η Αφροδίτη της Σάρ στην Προβιγγία. Ενώ οι εθνικισμοί που στόχευαν στην ίδρυση ενός έθνους κράτους χρησιμοποιούσαν κατά κανόνα άνδρες και διπολέμαρχους σαν συμβολικές μορφές, Βερσενζετουρίξ στη Γαλλία, Αρμίνιους ή Χέρμαν στη Γερμανία, Λεωνίδας, Αλέξανδρος κτλ. Στην Ελλάδα, οι τοπικοί πατριωτισμοί, θέτοντας την έμφαση στη γλώσσα και στον πολιτισμό,
επέλεγαν γυναικείες μορφές υλοποιημένες σε αρχαία γάλματα. Η εικονογράφηση είναι άφθονη και επιμελημένη σε όλο το βιβλίο. Υπάρχει μάλιστα ένα ξεχωριστό κεφάλαιο για το πώς οι σύγχρονοι καλλιτέχνες εμπνεύστηκαν από την κυρά του Έλτσε και άλλα αρχαία ιβηρικά αγάλματα. Ανάμεσα στους σύγχρονους πίνακες και αγάλματα που αναφέρονται και απεικονίζονται είναι και η μεγάλη σύνθεση του Παύλο Πικάσο για τις Δεσποινίδες της Αβινιό. Επίσης, στο κεφάλαιο για τους τοπικούς πατριωτισμούς, η εικονογράφηση συνομιλεί εύστοχα με το κείμενο. Το ενδιαφέρον που παρουσιάζει το βιβλίο για τον Έλληνα αναγνώστη δεν είναι μόνο θεωρητικό ή εγκυκλοπαιδικό. Η κυρία Αλμπέρ Γιόρκα και ο κύριος Ρουγιά μας βοηθούν να εντάξουμε σε ένα ευρύτερο πλαίσιο ζητήματα που συζητούνται στη χώρα μας ή που προσεγγίζονται αποκλειστικά από μια ελληνοκεντρική σκοπιά. Η σκέψη μου πηγαίνει ιδιαίτερα στον ποιητή Φρεντερί Μιστράλ, που στην χώρα μας είναι γνωστός κυρίως, αν όχι αποκλειστικά, σαν φιλέλληνας, εξαιτίας των ποιημάτων που εμπνεύστηκε από την Κρητική Επανάσταση του 1866 και τον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897, τα οποία μετέφρασε στα ελληνικά ο μεγάλος Έλληνας ποιητής Κωστής Παλαμάς. Το βιβλίο μας βοηθά να δούμε τον κεντρικό άξονα του έργου του Μιστράλ, που ήταν η καλλιέργεια της λογοτεχνικής γλώσσας της προβυγγιανής διαλέκτου και το ρόλο του ως εμπνευστή των τοπικών πολιτιστικών εορτών. Ας θυμηθούμε πως το έργο του αναγνωρίστηκε με την απονομή σε αυτόν το 1904 του βραβείου Νόμπελ για τη λογοτεχνία και ίσως δεν είναι άσχετο με την παράλληλη ιστορία του προβυγγιανού και του βαλενσιάνικου ρεσινοναλισμού, ότι μοιράστηκε το βραβείο με τον Ισπανό Χωσέ Ετσεγκαράη, ο οποίος όμως έγραφε στα καστιλιάνικα. Ο επίλογος του βιβλίου κάνει ευθεία αναφορά στα ελληνικά πράγματα, με τη μνήα στην εκστρατεία για την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Αν αναλογιστούμε πως για να επιστρέψει η κυρά του Έλτσε από τη Γαλλία στην Ισπανία χρειάστηκε να μεσολαβήσει η ήττα της Γαλλικής Δημοκρατίας το 1940, τότε δεν πρέπει να είμαστε πολύ αισιόδοξοι ότι θα επιστρέψουν τα γλυπτά του Παρθενώνα από την Αγγλία, εάν δεν συμβεί μια καταστροφή στη Μεγάλη Βρετανία. Εξάλλου, το Μουσείο του Λούβρου είχε αγοράσει νομότυπα την πρωτομή και δεν την είχε αποσπάσει βία, όπως ο Λόρδος Έλγιν, τα μάρμαρα του Παρθενώνα. Ο Έλληνας αναγνώστης εκπλήσεται διαβάζοντας πως ο Ισπανικός νόμος για την προστασία των ιβηρικών αρχαιοτήτων θεσπίστηκε μόλις το 1911, ενώ η αντίστοιχη ελληνική νομοθεσία χρονολογείται αμέσως μετά την ίδρυση του ελληνικού κράτους. Αυτά για να θυμηθούμε λίγες από τις μεγάλες διαφορές ανάμεσα στη βαλενσιάνικη και την ελληνική περίπτωση. Οι νεότεροι και πιο φιλόδοξοι Έλληνες ιστορικοί της αρχαιολογίας θα είχαν όμως όφελος να εμπνευστούν από την προσέγγιση των Αλμπέρ Λιόκα και Πιερουδιά και τον τρόπο με τον οποίο εκείνοι συνδέουν τις πρωτοβουλίες των διανοούμενων και των πολιτικών με την οικειοποίηση και τη σημασιοδότησή τους από τους απλούς πολίτες. Αυτά. Σας ευχαριστώ. Καλησπέρα σας. Χαίρομαι και εγώ που βρίσκομαι απόψε καταρχήν στη Γαλλική Σχολή Αθηνών, με την οποία έχω βαθύς νοσταλγικούς δεσμούς, αφού στη βιβλιοθήκη της εργάστηκα ενώ εκπονούσα τη διατριβή μου. Και στο επίσης πολύ οικείο μου περιβάλλον των πανεπιστημιακών εκδόσεων Κρήτης, ευχαριστήσω επομένως θερμά για τη φιλοξενία την ΕΚΟΛ, κυρία Διευθύντρια, και για την πρόσκληση της ΠΕΚ, τη Διευθύντρια και φίλη Διονυσία Δασκάλου, τον υπεύθυνο της σειράς και καλό συνάδελφο στο Ρέθινο Χρήστο Χατζιωσήφ και για την άψογη οργάνωση, την Ηλέκτρα Αναγνώστου και τη δική μας την Κρήτη, τη Βάσο Φλουρή. Να πω εισαγωγικά και κάπως απολογητικά ότι το απόψινό θέμα δεν το γνωρίζω σε βάθος.
Είμαι προϊστοριολόγος. Ξέρω τη Μινωική Κρήτη ως έναν βαθμό και την υπόλοιπη Μεσόγειο της εποχής του Χαλκού, 3ης-2ης χιλιετίας π.Χ. Πιο πολύ δηλαδή τέτοιων ειδωλίων από την Κνωσό και αγαλμάτων από την Αγία Ειρήνη της Καίας, άντε και οριακά τέτοιων λίθινων αγαλμάτων από τη Μάλτα και άντε κάποιων άλλων μικρών ειδωλίων του μεγαλειθικού ωστόσο πολιτισμικού ορίζοντα στην Ισπανία. Το περιδέρεο έρχεται από το Αλικάντε που βλέπετε εκεί στο... Εδώ καλούμε όμως σήμερα να παρουσιάσω αρχαιολογικά ένα εμβληματικό γλυπτό των ιστορικών χρόνων, της ιβηρικής και της παγκόσμιας τέχνης, την κυρία του Έλτσε, αντλώντας ακριβώς από το βιβλίο των συναδέλφων μου εδώ, που προσθέθηκε μόλις στο πλούσιο μεταφραστικό αποθεματικό των Μπέκ. Πρόκειται για την πέτρινη στιβαρή γυναικεία μορφή εξαιρετικής τέχνης των μέσων περίπου της πρώτης χιλιετίας π.Χ., δεύτερο μισό πέμπτου, πρώτο μισό τέταρτου αιώνα, που αποτελεί πλέον στη δική μας δεύτερη μεταχριστιανική χιλιετία μια Ισπανίδα σύμβολο, το αρχετυπικό πρότυπο μιας ζωντανής γυναίκας της Ισπανίας, όπως παρουσιάζεται καλά στο βιβλίο. Το έργο ξαναείδε το φως στα τέλη του 19ου αιώνα, πριν από περίπου 130 χρόνια, 2 χιλιόμετρα νότια της πόλης Έλτσε, της αρχαίας Ελίκης. Το τοπονύμιο αυτό στην ισπανική του απόδοση, όσο και στην ελληνική αρχική του μορφή, έχουν δώσει το σύγχρονο όνομα Ντάμα Ντέλκε και Ντάμα Ντέλξ της Ελίκης. Πώς λεγόταν στη δική της την εποχή η κυρία μας είναι άγνωστο. Η δεύτερη αυτή ζωή του γλυπτού στην νεωτερικότητα αντιστοιχεί σε μια μικρή ιστορία της αρχαιολογίας στη Μεσόγειο, μεταξύ άλλων, της επανειλημμένης πολιτικοποίησης των αρχαίων μνημείων, των στρατηγικών των μεγάλων ευρωπαϊκών και μητροπολιτικών μουσείων κλπ. Πράγματι, μετά από την ταχεία αγορά και την εξορία της στο Λούβρο, η κυρία επέστρεψε με πολιτικές ενέργειες, όπως ακούσαμε, στην Ισπανία, φιλοξενήθηκε δεκαετίες στο Πράγο και εκτίθεται σήμερα στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο στη Μαδρίτη. Πολλοί εύχονται φυσικά την επιστροφή στη μικρή πατρίδα της, στο Μουσείο του Έλτσε, όπου υπάρχει ένα αντίγραφό της. Όμως πού στεκόταν και ποιες συναναστρεφόταν στις αρχαίες χρωματογραφικές του συνάφειες, το γλυπτό αυτό δεν θα το μάθουμε με βεβαιότητα ποτέ, αφού δεν είναι προϊόν συστηματικής ανασκαφής, έχει για πάντα αποκοπεί βία από το αρχικό της σύμπαν. Ένα το γλυπτό. Με βαθιά ανάρχη φυσμίλευση και διακόσμηση έχει αποδοθεί πολύ καλότεχνα σε υπόλευκο ασβεστολιθικό ψαμίτι ο άνω κορμός της κυρίας του Έλτσε. Η πρωτομία έχει ύψος 56 εκατοστά, είναι περίπου δηλαδή σε φυσικό μέγεθος. Όλο το σώμα θα ήταν ίσως ένα 30, ένα 50, ένα μέσο γυναικείο ανάστημα στο μεσογειακό παρελθόν, ίσως και όχι μόνο. Έχει καλοσχηματισμένα χαρακτηριστικά προσώπου με έντονα ζυγωματικά και χαμηλωμένο, αφηρημένο βλέμμα. Το δικό της εμβληματικό γνώρισμα είναι το εξαιρετικά περίπλοκο και βαρύ κόσμημα της κεφαλής και σε μικρότερο βαθμό του λαιμού. Και ειδικότερα, μία καλύπτρα της κόμης, που φαίνεται καλύτερα πίσω από το μέτωπο, πάνω από το μέτωπο, έχει τριπλό οριζόντιο σιρίτι με πυκνές μικρές στρογγυλές αποφύσεις, σαν κομβιόσχημες χάντρες, λίγο σαν τον πλεκτό φιλέ στα γυναικεία μαλλιά παλιότερα, ίσως και το παραδοσιακό κριτικό ανδρικό μαντίλι με τους κόμπους του, πλεκτό. Απολύγει δε πίσω σε μια τριγωνική τιάρα, ένα κονικό φρυγικό θα λέγαμε σκούφο. Το πιο ιδιαίτερο στοιχείο είναι οι δύο τεράστιοι κάθετοι δίσκοι πλευρικά πάνω από τα αυτιά, που θα περιέκλειαν πλοχμούς ή μπούκλες μαλλιών.
Έχουν περίτεχνη δαντελωτή διακόσμηση, μοιάζουν με ακτινοτρούς τροχούς και το κεντρικό δίσκο άρματος και στις στενές πλευρές επάλληλες περιφερικές ταινίες με τα ίδια κομβιόσχημα επιθύματα. Από ψηλά, στο εσωτερικό τους, ξεκινούν δύο πλοχμοί, δύο κάθετοι πλεκτοί βόστριχοι με ρομβοειδείς φουρκέτες, κλιπς στα άκρα τους, κάτω από τους ώμους. Αναλόγως βαρύ είναι και το περιδέρεο, με τις 3 σειρές χοντρής αλυσίδας από κομβιόσχημες ψηφίδες, που στερεώνονται ενιγματικά περίαπτα μενταγιών, ένα μακρόστενο κεντρικό επάνω, περισσότερα όμοια στο δεύτερο και ανάμεσα σε άλλα ίδια, ένα μεγάλο μινοειδές, σαν ημισέλινος ή κρουασάν στο χαμηλό τρίτο, χαμηλά στο στήθος. Ίχνη από κόκκινο, κιανό και κίτρινο χρώμα δείχνουν ότι η προτομή ήταν αρχικά γραπτή. Εδώ μία εντελώς ενδεικτική σχετική πρόταση στο διαδίκτυο. Η πολυχρωμία, να υπενθυμίσω, είναι σχεδόν κανόνας σε γλυπτά στην Ισπανία και στη Μεσόγειο, ακόμη από τα μαρμάρινα και κλαδικά ειδόλια της 3ης χιλιετίας π.Χ. Από την ένδυση τέλος αποδίδονται το άνω μέρος μανδύα με πλούσια πτυχωτά βολάν, εσάρπα και ο λεπτός εσωτερικός χιτώνας που κλείνει με πόρπη και καλύπτει το στέρνο με τα κολιέ. Αυτά συνθέτουν το αληθινό ένδυμα της εποχής, ίσως μάλιστα της τοπικής ενδυμασίας στη Βαλένθια, αφού αναγνωρίζονται και σε άλλα ιβηρικά αγάλματα, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Ενισχύοντας έτσι την υπόθεση μιας πραγματικής και όχι φανταστικής γυναίκας προτύπου ή μοντέλου της εποχής, που έχει τα δικά της γνωρίσματα, σύμφωνα με τις νόρμες της εξατομικευμένης καλλιτεχνικής απόδοσης, σχεδόν του πορτρέτου εν τέλει. 2 έβρεση μελέτη. Η κυρία του Έλτσε αποκαλύφθηκε στις αρχές Αυγούστου του 1897 στην έφορη παιδινή Βαλένσια. Σύμφωνα με μία άποψη, στο χωράφι του Μανουέλ Καμπέγιο Εσκλαπέθ, ενός αμόρφωτου κατά την εγγονή του χωρικού, τον οποίο έκανε διάσημο η έβρεσή της. Στο βιβλίο διαβάζω με ενδιαφέροντα στοιχεία των αφηγήσεων και των παραλλαγών τους για το χρονικό αυτό, που θυμίζει αμέτρητα ανάλογα στη Μεσόγειο του 19ου αιώνα, όσο βέβαια και πριν και σίγουρα και μετά από αυτόν, και με άλλους όρους έως ακόμη και σήμερα. Ιδιαίτερα σημαίνουσα είναι η τοπογραφία της έβρεσής της. Στον τομέα του σημαντικού αρχαιολογικού χώρου Λα Αλκούδια, αυτός είναι δίπλα στο Έλτσε, την αρχαία Αιγύπτο, στις εκβολές του ποταμού Σαγούρα, με ενδείξεις φοινικικής ήδη κατοίκησης τον 8ο αιώνα. Την εποχή της Κυρίας, εδώ ήταν το κέντρο περισσότερων γειτονικών οικισμών και νεκροπόλεων, άρα και ταφικών γλυπτών. Μερικά χιλιόμετρα μόνο απέχει το Αλικάντε, η πρωτεύουσα της ομώνυμης επαρχίας, το Αλικάντε, και ιστορικό εμπορικό λιμάνι του Μεσαίωνα και της Αναγέννησης, κυρίως για τη διακίνηση μετάλλων, μολύβδου, αργύρου, χρυσού, κασίτερου, από την πλούσια σε μεταλλεύματα, τη μεταλλιφόρο, όπως λέγεται, ιβηρική Χερσόνησο. Η εν λόγω εγκατάσταση στη Λαλκούδια άκμασε τη ρωμαϊκή περίοδο. Επάνω, αυτά τα δύο επάνω είναι στα αριστερά σας νομίζω. Φιλοξένησε όμως και καρχιδονιακές και μετέπειτα βυσσιγοτθικές και αραβικές κοινότητες έως περίπου τον 9ο αιώνα μετά Χριστόν. Ενώ τη μακρά πολυπολιτισμική στρωματογραφία της συμπληρώνουν και πολύ αρχαιότερα κατάλοιπα της νεολιθικής ήδη εποχής, όσο και της ιβηρικής περίοδου. Εδώ είναι υπολείμματα τέτοια. Στην τελευταία εγγράφεται ακριβώς μορφολογικά τυπολογικά η κυρία του Έλτσε, στους προ-ρωμαϊκούς ορίζοντες, όπως έλεγαν παλαιότερα, που ξέρουμε σήμερα ότι αντιστοιχούν στον ιβηρικό πολιτισμό.
έναν ιδιαίτερο κλασικό μεσογειακό πολιτισμό της πρώτης χιλιετίας π.Χ., στον ανατολικό κυρίως τομέα της Ισπανίας, που έχει αφήσει αρχιτεκτονική τέχνεργα και μια δική του εικονιστική τέχνη με το γλυπτό μας και άλλα έργα. Παραδείγματος χάρη, αυτά είναι λάτρεις ή αναθέτες από το ιερό, στο Θέρο ντε λος Σάντος, περίπου 120 χιλιόμετρα νότια του Αλικάντε, που απέδωσε εκατοντάδες, νομίζω 300 γλυπτά ιβηρικά, κυρίως γυναικεία. Ένα εξαιρετικό από αυτά θα δούμε πιο κάτω, έως και ρωμαϊκά, όταν υπάρχουν και κάποια ανδρικά. Το βιβλίο αντλεί από τις βασικές διεπιστημονικές μεθοδολογικές προσεγγίσεις του γλυπτού μας, κυρίως από ένα προσεκτικό ιστορικό της έρευνας, μια συστηματική ανάδειξη αδημοσίευτου υλικού, αρχαιακού και άλλου. Εργαστηριακές αναλύσεις, παραδείγματος χάρη των υπολειμμάτων χρωμάτων στην πρωτομή, τη γεωλογική μελέτη του πετρώματος και των λατομείων εξόρυξής του στο ορεινό Φεριόλ, λίγο βορειότερα δηλαδή του Έλτσε, τη συγκριτική προσέγγιση με συγχρονικά της Κυρίας, δηλαδή αρχαία, παράλληλα, μερικά θα δούμε αμέσως. Οι συγγραφείς χρησιμοποιούν επιπλέον, και είναι πολύ ενδιαφέρον, τη κοινωνική και ιστορική ανθρωπολογική ματιά, το ακούσαμε και προηγουμένως, για να ζωντανέψουν, έστω αναλογικά, τη γυναικεία μορφή του Έλτσε και τις επιδράσεις της στο σύγχρονο της περίγυρο του 20ου και 21ου αιώνα μετά Χριστόν. Μέσα από υλικές και συμβολικές αναγνώσεις που τη σημασιοδοτούν ποικιλοτρόπως πλέον ως μεταφορά. Άλλοτε ιερή, σεβάσμια, μητρική όπως η Παναγία, άλλοτε μοντέρνα, παραδείγματος χάρη θηλυκή και ελκυστική, ακόμη και μετά μοντέρνα και φανταστική, όπως η πριγκίπισσα Λέια στον πόλεμο των άστρων. Να δούμε σύντομα μερικά σχετικά αρχαιολογικά αποτελέσματα, ελπίζω να μην σας κουράζω προπαντός. 3 ταυτότητες. Από τότε που ο αρχαιολόγος Πιέρ Παρί την ονομάτισε κυρία του Έλτσε, πέρασε ένας και πλέον αιώνας αναστοχαστικών συζητήσεων για εκείνη. Μια Μαυριτανή βασίλισσα, το ακούσατε προηγουμένως, αναγνώρισαν με την ανακάλυψή της οι ντόπιοι. Μια διαισθητική, αλλά όχι εντελώς άτοπη υπόθεση, γιατί να μην ήταν μελαμψή, ίσως μια μυγάδα Αφρικανή, μέτικος ή κάτοικος, στο μεγάλο πολιτισμικό χωνευτήρι που ήταν η Ιβηρική της εποχής της και της εποχής της. Έναν Απόλλωνα είδε παραδόξως από την άλλη ο τοπικός αρχαιόφιλος Πέδρο Ιμπάρα, όπως είπε και ο Χρήστος, δεν ξέρω πώς το είδε αυτό. Ενιγματική φαινόταν και η τεχνοτροπία, παραδείγματος χάρη ισπανικό δείγμα ελληνοασιατικής γλυπτικής, όσο και η σκοπιμότητα και η κατασκευή της, ερωτήματα από τη σελίδα 17 του βιβλίου, ήταν ο δημιουργός της φοίνικας Έλληνας ή αυτόχθον και απέδιδε άραγε μια γυναίκα της ανώτερης τάξης, μια ιέρια ή μια θεότητα. Ήταν μήπως αρχικά ένα άγαλμα όρθιο ή καθιστό που ξανά σμιλεύτηκε ως πρωτομή, αλλάζοντας ίσως και λειτουργία. Πότε και γιατί θαύτηκε στη γη της Λαλκούδια. Ομοίως, όταν έφτασε στο Λούβρο δεν χωρούσε πουθενά, το ακούσαμε, και τοποθετήθηκε αμήχανα στις μεσογειακές αρχαιότητες, παρέα με μεσοποταμιακά, φοινικικά και ελληνοφοινικικά τέχνεργα από την Ισπανία και αλλού. Οι αμφιβολίες συνεχίστηκαν έως ότου η κυρία αναγνωριστεί όπως της αξίζει, ως έργο Ιβύρων. Συμβάλλοντας έτσι ουσιαστικά στην ανάγνωση, την αναγνώριση και την επιστημονική τεκμηρίωση της μέχρι τότε άγνωστης αυτής ιβηρικής πολιτιστικής παραγωγής της Ισπανίας. Με το χρόνο προέκυψαν κι άλλα ανάλογα γλυπτά του ίδιου ιβηρικού κύκλου, μερικά μάλιστα από την περιοχή της, όλα σβεστολιθικά και σήμερα μαζί της στο μουσείο στη Μαδρίτη. Συγκρίνεται πλέον επομένως άριστα με την πρωτομή της κυρίας του Καμπέθο Λουθέρο από το Αλικάντε, δηλαδή η δίσκη ενότια κόσμηση ένδυση. Αναλογίες έχει και με την καθιστή κυρία της Μπάθαν, την πρώτη, κόμωση, κοσμήματα, ρούχα, πολυχρωμία,
και με τη μεγάλη κυρία αναθέτρια στο κέντρο, Grand Dama Offerente, από το Θέρο Ντελος Σάντος που προαναφέραμε, και την καθιστή κυρία που είναι και αυτή από την Λαλκούδη, η τρίτη. Υπάρχουν εξάλλου και άλλα τέτοια γλυπτά, παραδείγματος χάρη η κυρία του Λόφου των Αγίων, αριστερά, και η κυρία της Γαλέρα, ακόμη και σε διαφορετικές παραλλαγές, όπως η καρχιδονιακή κυρία της Σιμπίθα, μικρούλα, στις Βαλεαρίδες, μια ιδιοσυγκρασιακή νησιώτισσα με σύνθετη όμως πάλι πόμωση, κόσμηση, ενδυμασία. Πρόκειται επομένως για μια στέρεη καλλιτεχνική παράδοση γυναικείων γλυπτών στις ιβηρικές νοητικές προσλήψεις της εποχής τους. Ένα κλασικό ποιοτικό ισπανικό εργαστήριο γλυπτικής, την αδρία έννοια, που έχει στο ρεπερτόριό του και ζώα, λαένες, φίνκες και άλλα μυξιγενειόντα, όπως στο κέντρο τον εξαιρετικό αυτό ανθρωπόμορφο ταύρο από τον Παλαθότε. 4. Συζήτηση. Σε μια ανάγνωση με έμφυλη στόχευση και προοπτική, αναρωτιέται κανείς γιατί τόσες γυναικείες μορφές, γιατί όχι και αντίστοιχες ανδρικές. Τα ανδρικά γλυπτά δεν λείπουν στο Μουσείο της Μαδρίτης, παραδείγματος χάρη ο ιερέας του Κάδη, αλλά είναι κυρίως της Ρωμαϊκής Ισπανίας, όπως και εκείνα που είδαμε από το Θέρο Ντελος Σάντος. Η προηγούμενη ιβηρική έμφαση μοιάζει στον πυρήνα της γυναικεία, τουλάχιστον στο πλαίσιο της γλυπτής παράδοσης της κυρίας του Έλτσε. Αλλιώς υπάρχουν και μερικοί άνδρες, ορίστε, μερικά παραδείγματα, ειδόλια, μεταλλικά κυρίως, ομοίως ιβηρικά από μια συλλογή στη Γρανάδα, πάλι από το βιβλίο, κάπως όπως τα γνώμς, τα φαντασιακά αυτά ανθρωποειδή όντα στη μυθολογία του Παράκελσου που μου έδειξε ο γιος μου Λουκάς το απόγευμα, το προσθέτω τώρα. Στην ανθρωπολογική εξάλλου κατεύθυνση των Απαντουράη και Κοπιτόφ που αναδεικνύεται στο βιβλίο, αυτή δηλαδή μιας κοινωνικής ζωής και μιας πολιτισμικής βιογραφίας των υλικών πραγμάτων, διατυπώνονται νέα ερωτήματα. Πάντα όμως με ανοιχτές τις ερμηνευτικές προτάσεις, υποθέσεις που απορρέουν. Ποια να ήταν άραγε τα σημενόμενα, η θέση και η εν γέννη δυναμική των γλυπτών αυτών και των γυναικών που απεικονίζουν. Στο πλαίσιο ποιων δρομένων, ποιων κοινωνικών κατασκευών, ποιων ψυχισμών των κοινοτήτων τους. Πόσο εύστοχο ηχεί εδώ αυτό το «Dis-moi qui tu es, Espagnol, Salambó, ou Carmen, Rouillard» το 1996. Αναλόγως, μια κατανοούσα αρχαιολογική προσέγγιση θα εστίαζε και στην έμφαση της κυρίας του Έλτσε, στην έκφραση, δηλαδή στην ιερατικότητα, τη σχεδόν αυστηρότητά της, στο χαμηλό άδειο βλέμμα της, την έλλειψη ζωντάνιας και μια κάποια θλίψη, εν δυνάμει εκείνη του αποχωρισμού έως και του θανάτου. Ο Κλοντ Μπεράρ τη συνδυάζει με τα χθόνια περάσματα σε μυστηριακές λατρείες και την άνοδο των μοιημένων, όπως την περιοδική επιστροφή της Περσεφόνης από τον Άδη. Διάβασα επίσης στο βιβλίο ότι υπάρχει σήμερα μια ισχυρή τοπική παράδοση με τη χριστιανική ανδρική πλέον ανάληψη στους ουρανούς, κάτι παρόμοιο. Είναι βέβαια και οι κομμώσεις και τα αξεσουάρ των Ισπανίδων κυριών μας. Η κόμη δείχνει συχνά ηλικιακές κατηγορίες, παραδείγματος χάρη σε διαβατήριες τελετές, της προϊστορικής και της ιστορικής αρχαιότητας, ενώ κοσμήματα αποκτούσαν και αποκτούν παραδοσιακά οι γυναίκες, κάποτε και οι άνδρες, ιδίως και πάλι κατά τις διαβάσεις τους, δηλαδή τα βιοκοινωνικά εκείνα περάσματα, τις μεταβολές στη ζωή, τη γέννηση, την ενηλικίωση, το γάμο, το δοκετό, έως και το θάνατο και τις αντίστοιχες κάθε φορά αλλαγές της ταυτότητάς τους στο πλαίσιο της κοινότητας. Τα κοσμήματα που είναι, όπως είδαμε, πολύ οικεία στις μορφές μας, κάποτε και επαναλαμβανόμενα και πάντως εμφανώς σημαίνοντας τις ιβηρικές γυναικείες μορφές, θυμίζουν τηρουμένων των αναλογιών σε πολύ απλούστερη μορφή, τα λίγο αρχαιότερα εκείνα,
σε μερικές ελληνικές αρχαϊκές κόρες, όπως η Φρασίκλια και η κόρη του Βερολίνου, αλλά και σε περίπου σύγχρονες των Ιβηρικών γυναίκες σε επιτύμβιες στήλες, στα δεξιά, όπως η εμβληματική Ιγισσό, που επιπλέον αποχαιρετά μάλλον αυτά στην κοσμηματοθήκη της. Υπέρ μιας ταφικής χρήσης του γλυπτού μας, σε μία τουλάχιστον περίοδο της ζωής της, συνηγορεί μια μικρή κοιλότητα στον πίσω της κορμό, που περιείχε στάχτη μάλλον ως τεφροδόχος κάλπη. Αντί επιλόγου, κλείνω, τελειώνω. Όπως αναφέρεται στο βιβλίο, η πολύ ιδιαίτερη κυρία της Αιγύπτης, αυτή η ντάμα μου especial, ανήκει επάξια στα διάσημα γυναικεία γλυπτά της κλασικής αρχαιότητας, μαζί με την κόρη, η κυρία της Οξέρ, που είναι αριστερά. Είναι του 7ου αιώνα π.Χ., είναι παλιότερη, και την Αφροδίτη της Μήλου, την Αφροδίτη της Σάρλ, που δεν την έχω δυστυχώς, και την Αφροδίτη της Μήλου, που είναι και αυτή αντίγραφο κλασικού έργου. Όλα βρέθηκαν να θυμηθούμε εκτός αρχαιολογικών συναφιών και η τελευταία, όπως και η κυρία μας, σε ένα χωράφι στο κλίμα της Μήλου. Οι φωτογραφίες είναι του Μπουασονά και το χωράφι πρέπει να προτείνεται. Αγοράστηκε και αυτή ταχύτατα υπέρ της Γαλλίας και του Λούβρου. Να πω μια λεπτομέρεια, να με επιτρέψετε. Παρόν στην ανακάλυψή της ήταν ο 16χρονος Ανδρέας Καλοκαιρινός, το τότε ψυχοπαίδι του αγρότη και μετέπειτα επιτυχημένος έμπορος στο Ηράκλειο. Ήταν ο πατέρας του εμπνευσμένου πρώτου ανασκαφέα του ανακτόρου της Κνωσού το 1879. 20 περίπου χρόνια πριν ανακαλυφθεί η κυρία του Έλτσι. Οι πανάρχες αυτές, σχεδόν απολιθωμένες στον ψυχισμό μας γυναίκες, και οι ποικίλες αφηγήσεις που τις αφορούν, ενέχουν μακρές και γνώριμες μεσογειακές συνιστώσεις. Αντανακλούν τη Μεσόγειο εκείνη των επινοητικών κοινοτήτων, των μικρών πατρίδων, των εθνών και των εθνικισμών τους, όπως αυτοί προστρέχουν κατά κανόνα στα μνημεία της πολιτιστικής τους κληρονομιάς για την ταυτότητα και την νομιμοποίησή τους. Τη Μεσόγειο των θαλασσοκρατιών, να μείνουμε στον Μπουασονά, των αδιάλειπτων μετακινήσεων και των αλλεπάλληλων επικισμών, παραδείγματος χάρη των φωκαέων που έφτασαν νωρίς στη Μασσαλία, και ακόμη των ανταγωνισμών των ρήξεων, των αδελφοκτόνων συχνά πολέμων, όμως και των αέναων ανταλλαγών, των αποδοτικών συναλλαγών που οδήγησαν τις κοινότητες της σε απίστευτες πρώιμες παγκοσμιοποιήσεις και σε διεθνοποιήσεις της τέχνης. Έτσι τις έλεγε ο δάσκαλός μου Ζων Τεέ. Μέσα από την υιοθέτηση ίδιων ή συγγενικών συμβόλων στη μακρά διάρκεια, παρότι κάθε φορά αντιμένων με τις επιμέρους σημασιοδοτήσεις των ανθρώπων και των καιρών τους. Σε ένα τέτοιο πλαίσιο θα εγγράφαμε νομίζω τις Λίθινες και τις Πύλινες και τις άλλες, Ελεφαντοστέινες, Παγεντιανές, πιθανότατα ακόμη και τις ζωντανές κυρίες της προ- και πρωτοϊστορικής, της ελληνικής, της ρωμαϊκής και εν τέλει της ιδεοτυπικής μας Μεσογείου, τις οποίες μνημονεύομαι σήμερα με αφορμή την Ισπανίδα εκείνη κυρία της Ελίκης. Να πω πάλι σε προσωπικό ύφος ότι μια ανάλογη κυρία της Μεσογείου, της Αλεξάνδρειας και της Αθήνας, αυστηρή και πολύ ιδιαίτερη, γνώρισα κι εγώ εδώ μάλιστα στη Γαλλική Σχολή, ακόμη τη δεκαετία του 80. Την έλεγαν Ελένη Κοντραφούρη και κάποιος θα έπρεπε να γράψει και για εκείνη κάποτε. Εγώ θα τη θυμάμαι για πάντα πάντως. Συζητούμε προπαντός απόψε για την κυρία του Έλτσε, χάρη στο βιβλίο που της αφιέρωσαν με διεπιστημονική γνώση, επάρκεια και ωριμότητα οι δύο συνάδελφοί μας, οι οποίοι θα πάρουν αμέσως τη σκητάλη. Και βέβαια την ελληνική μετάφρασή τους από τη ΣΠΕΚ, στην οποία εύχομαι καλή πλεύση και κάθε επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ και συγγνώμη για το βομβαρδισμό που σας βομβάρδισα.
Madame la directrice, mesdames et messieurs, les collègues, les professeurs de l'Université de Crète qui nous ont rendu un très bel hommage et qui nous ont rappelé un peu ce qu'on a écrit, qui nous ont surtout apporté des arguments nouveaux dans nos réflexions. Chers collègues et amis, ce jour peut ou doit être un moment pour souligner des rencontres. Rencontres de nos institutions académiques, l'École française d'Athènes qui nous accueille, la Casa de Velázquez, éditrice du livre sur la Dame d'Elche, l'Université de Crète, ici représentée, qui a généreusement initié et réalisé sa traduction et son édition en grec, et les institutions espagnoles, la Escuela Española de Atenas, en cours de gestation, et l'Instituto Cervantes. Rencontre d'amis, et je pense à Christophe Hatchoussef et Jacqueline Guiral, qui furent au départ de cette édition. Rencontre de deux auteurs, Marlène Albert-Yorca et moi-même, réunis autour d'Elche, l'une pour analyser les formes de religiosité de cette ville, la seule où l'on célèbre encore des mystères de l'Assomption, et moi-même, qui, au détour de sa quête des témoignages grecs de l'Alcoudia, a été happé par l'histoire de la Dame d'Elche. Au centre, un buste en pierre que savants, érudits, politiques ont tiraillé dans tous les sens. Les savants érudits se sont interrogés sur sa paternité. Alors là, je vais commencer là. Un tout petit rappel topographique. Située la Dame d'Elche, je ne sais pas si on peut pointer, mais je ne sais pas. Le point en haut. Sur l'écran. Alors, Elche se trouve ici, un petit peu au sud d'Alicante, à la hauteur des Baléares, pour vous situer un peu mieux. Et donc, les savants érudits se sont interrogés sur sa paternité phénicienne, grecque, ibérique, cela a déjà été rappelé, et nous verrons comment les conservateurs du Louvre ont résolu cette ambiguïté sur son identité ou sa fonction, déesse, prêtre, prêtresse, reine, sur sa forme même, buste, statue, debout, retaillée. Elle a été tiraillée entre la France et l'Espagne, car acquise par le Louvre dès l'automne 1897, elle est rendue, entre guillemets, dans le cadre d'un échange par Pétain à Franco en 1941, et la société espagnole elle-même s'est déchirée sur sa signification. Bien des raisons donnent tout son sens à une traduction de notre livre et à une intervention ici même. La Grèce est souvent présente quand on évoque la Dame d'Elche. Il y a la question de la filiation avec l'art grec. Il y a aussi la place de son inventeur, comme cela a été rappelé, Pierre Paris, ancien membre de l'École française d'Athènes, qui ne s'était pas détaché de son intérêt pour la sculpture grecque, notamment pour la sculpture archaïque. Tout cela nourrira ses réflexions sur l'art ibérique. Toutefois, Pierre Paris avait un prédécesseur dans l'analyse de l'art ibérique, Léon Euzé, qui lui aussi, membre de l'École d'Athènes, est bien le premier à reconnaître dès 1891, avant la découverte de la Dame, un art ibérique. Mais la reconnaissance d'un art de l'Espagne antique tient à la découverte fortuite du buste le 4 août 1897 au cours de travaux agricoles. Le buste, taillé dans un calcaire gréseux, que l'on sait local désormais, non en marbre comme l'est la sculpture grecque, haut de 56 cm, correspond à peu près à une taille humaine. Il a une base régularisée, une cavité à l'arrière pour contenir des cendres. Il en reste quelques petits échantillons. Le visage de face, lisse et inexpressif, contraste avec l'exubérante richesse des bijoux sur la poitrine. Elle est vêtue de 2 tuniques et d'un manteau avec plis aplatis. Les traits les plus sensibles sont une haute mitre, les rouelles encadrant un regard figé et la cascade de colliers. Comme sur la plupart des sculptures antiques, le buste était peint et des traces de bleu égyptien, de rouge et de jaune subsistent. Face à cette sculpture, qui à la date de sa mise au jour était sans parallèle, les débats sont immédiats quant à sa filiation artistique.
et quant à sa fonction, sachant que ce buste ne compte aucun attribut, comme cela est familier dans les sculptures gréco-romaines, sachant que certains traits, comme la mitre ou le voile, évoquent les costumes des femmes espagnoles, sachant aussi que tous deux sont attestés dans les petits bronzes ibériques, on en a vu quelques-uns, et que la présence d'une fibule annulaire hispanique, exclusive du monde ibérique, contribue à situer la fabrication de cette statue dans le monde ibérique. Aussitôt présentée à la population d'Elche, elle est dite « reine mort », comme un écho à la longue période de domination musulmane de cette région entre les 8e et 13e siècles. Pedro Ibarra, l'archiviste de la ville, fin connaisseur des textes latins, voit un Apollon gréco-romain, car il ne saurait imaginer, il ne pouvait imaginer ne pas pouvoir être en présence d'une œuvre antérieure à la conquête romaine. Le Louvre est le seul, alors. Il y a eu des petites histoires diplomatiques qu'on pourrait évoquer, mais qui sont sans intérêt. Le Louvre est le seul à saisir l'opportunité de l'acquérir, et le 30 août 1897, les affaires allaient très vite à l'époque, entre le 4 août et le 30 août, le buste part d'Alicante en train à destination de la France. On ne pourrait plus refaire des opérations aussi rapides, je vous signale. Pierre Paris avait en effet convaincu Léon Euzé et Edmond Potier, conservateurs du département des Antiquités orientales du Louvre, dans une première lettre du 11 août. « Je viens de voir, dit-il, un buste superbe, buste qu'on a trouvé il y a 7 jours, et dont je vous envoie la photographie. C'est certainement la plus belle œuvre indigène trouvée en Espagne. Il n'y a rien de tel dans aucun musée. » Cette lettre comporte les 2 mots-clés autour desquels se nouent les débats au début des années 1900, grec et indigène. Toute appréciation, un beau sujet de colloque, mais ça a été repris souvent, grec et indigène, toute appréciation que l'on retrouve dans une autre lettre de Pierre Paris du 29 août, qui parle d'une gréco-espagnole. Qui peut soutenir la comparaison avec les plus belles œuvres de l'archaïsme grec? Le buste est installé au Louvre, dans une salle prestigieuse, à côté des chefs-d'œuvre de Palmyre, et en copie au milieu d'autres pièces ibériques acquises par le Louvre dans les dernières années du XIXe siècle. Le cartel présente la sculpture en ces mots, style gréco-phénicien de l'Espagne. Malheureusement, on n'a pas encore retrouvé ce petit cartel. Hélène Lemot le recherche toujours, mais elle ne l'a pas encore retrouvé. On aimerait bien le revoir. Témoignant, ce cartel, donc, témoigne des hésitations des conservateurs du Louvre du moment et résume aussi l'ambiguïté de son style. Ces 3 mots restent présents dans toutes les discussions, et ce, jusqu'à nos jours. Aujourd'hui, en comparaison avec la Dame de Bassa, bien datée archéologiquement au IVe siècle, et avec la Grande Dame offrande, que vous nous avez présentée à l'instant, du Cerro de los Santos, le buste d'Elche est daté au IVe siècle. Mais les citations relevées par de nombreux historiens de l'art, qu'il s'agisse de la Corée 666, avec ses rouelles sur les tempes, ou de la Boudeuse, ou de la tête Chatsworth, au visage sévère, dont les traits simplifiés du visage se retrouvent dans la tête d'Elche, pourraient suggérer une date plus haute, entre la deuxième moitié du Ve siècle et le début du IVe siècle, période de prospérité de la région illicitaine. Savants espagnols comme Mélida, allemands, notamment Hübner, mais surtout français, Pierre Paris, Euzé, Reynac, Julian, déjà mentionnés, multiplient les approches dont on retiendra quelques conclusions. La première, et principale, étant la reconnaissance d'un art ibérique, et ceci est le fait de Léon Euzé, comme il le rappelle en 1897 à l'Académie des inscriptions et belles-lettres, citant d'abord Pierre Paris. Type indigène, modes indigènes, art espagnol profondément empreint d'influences orientales et plus à la surface d'influences grecques. Pour poursuivre, on pourra disserter sur la proportion et le dosage de ces éléments espagnols, grecs, orientaux, mais ils se trouvent certainement tous les 3 en présence dans la figure d'Elche. Euzé conclut alors en ces termes: on est aujourd'hui autorisé à dire qu'il y a un art antique espagnol, ou si l'on veut ibérique, au même titre que nous fait admettre un art chypriote et un art étrusque, procédant ainsi l'un et l'autre d'un mélange de l'art phénicien et de l'art grec,
avec certains éléments orientaux. Ce ferme-avis étant posé, tous les savants s'exprimeront ensuite en formulant seulement des nuances. Il faut bien travailler, mais dans la nuance. Pierre Paris, dans son article de 1897, puis en 1903-1904, où il présente la Dame d'Elche, offre un raccourci des filiations et caractères du style du buste. Elle est orientale par le lustre de ses joyaux. Elle est grecque, elle est attique par une inexprimable fleur de génie qui la parfume comme ses sœurs de l'Acropole. Elle est surtout espagnole par la surcharge de sa mitre et des grandes roues qui entourent sa tête fine, par l'étrangeté troublante de sa beauté. Elle est plus qu'espagnole, elle est l'Espagne même, elle est l'Ibérie. L'helléniste Pierre Paris regrette qu'il n'y eut pas une plus grande symétrie entre art grec et art ibérique, au moment où s'affirmait un courant hellénocentrique dont on peut rapporter deux témoignages. L'un a déjà été cité, celui de Camille Jullian, pour qui la Dame d'Elche est due à un métèque phocéen, demeuré en terre barbare, enfant perdu de Lyonie vaincu. Qui, aujourd'hui, quel est l'helléniste de cette salle, écrirait une telle phrase si belle Théodore Reynac conclut en ces termes de son côté, le buste est espagnol par le modèle et les modes, phénicien peut-être par les bijoux, il est grec, purement grec par le style, et comme tu le disais, non pas une Salammbô, mais une Carmen qui aurait pu connaître Thémistocle. Voici une rhétorique que finalement on peut regretter. Les débats se sont prolongés parmi les archéologues et la lecture des manuels des années 1920 ou 1930 ne pouvait susciter un vif intérêt pour l'art ibérique. Un de tes anciens prédécesseurs, Charles Picard, dans la sculpture antique des origines à Phidias, en 1923, consacre quelques pages à l'Espagne. Des pages sévères en parlant de prendre en dégoût la primitive production nationale. Puis, heureusement, les Phéniciens arrivent, dit-il, et Picard reconnaît des traits égéens, ioniens, dans les vêtements des sculptures du Cerro de los Santos, et je cite, « mais avec une inexpérience affligeante. » Il passe vite sur la Dame d'Elche, je cite, « l'œuvre est cette fois assurément belle, d'expression fine et réfléchie, un peu froide peut-être, puis plus loin, dit-il, le style est plutôt d'emprunt. » Pour conclure sur l'art ibérique, une production dans le groupe de satellites médiocres de l'art gréco-oriental. On n'oserait plus écrire ça. Quittons le monde des historiens de l'art pour nous tourner vers les arts graphiques et retenons le courant hellénocentrique qui traverse ces productions. Dès les années 1900, la Dame d'Elche a été relue par des peintres. Les hésitations des archéologues sur la filiation orientale ou grecque du buste se retrouvent dans les œuvres de ceux qui en font la partenaire d'événements rapportés, tel est le cas avec Salammbô, où célébrait ainsi l'anniversaire de la fondation grecque de Marseille avec cette affiche. Cet événement, le 2500e anniversaire de la fondation légendaire de Marseille, se situe en 1899. Il est annoncé par une affiche de David Delopiane, un Génois installé à Marseille. Pour célébrer le passé de la ville, Delopiane, au fait de l'histoire de la cité et des tendances artistiques et intellectuelles de son temps, figure l'arrivée du grec Protis, accueilli par le roi des Ségobriges, et donne à la fille du roi, Gyptis, les traits de la Dame d'Elche. Justin, qui rapporte cette arrivée des marins phocéens, trouve là un illustrateur inespéré, et la découverte de la Dame d'Elche rencontre de son côté un écho immédiat. C'est allé très vite, 1897, 1899. Du texte grec est reprise la scène de l'offrande de l'eau par Gyptis à Protis, le tout étant chargé de signes helléniques et ibères. Parmi les traits grecs, relevons les crépites de Gyptis et son drapé, certes traité selon le style de Fortuny, et le choix des vases de boissons, ainsi le nokoé de style grec de l'Est, bien sûr, car les Grecs qui s'installent à Marseille viennent de Phocée, une ville ionienne, ou la coupe de style attique. Relevons surtout la coiffe de la jeune princesse qui reprend les caractères de celle de la Dame d'Elche avec ses rouelles et l'ensemble des colliers sur sa poitrine. En arrière-plan, les indigènes sont traités comme le sont à l'époque les Gaulois,
De Le Pian connaît aussi bien la découverte archéologique que les débats en cours parmi les savants et parvient en une scène à réunir, avec et autour la Dame d'Elche, la Grèce et l'Orient. À toi, Marc. Bien. Alors, Pierre Rouillard vient d'évoquer les débats qui ont opposé les archéologues à propos de la paternité du buste d'Elche et les échos qu'ils ont eus parmi les artistes. Et je vais aborder pour ma part un autre axe de notre étude, celui qui concerne le destin politique de ce buste, que le professeur Christos Adjosif a déjà abordé dans sa présentation et il faut l'en remercier. Alors ce destin politique commence dans les années 1910 avec la promotion du buste au rang d'emblème identitaire du pays valencien où se trouve Elche. Si on peut revoir peut-être la carte du début, vous voyez El País, vous voyez Valence, Valencia, et on est là, si vous voulez, dans ce qu'on appelle le pays valencien actuellement, la Comunidad Valenciana. Et Elche est à l'extrême sud de la Comunidad Valenciana, du pays valencien. Alors, il faut préciser aussi que le pays valencien est, avec les îles Baléares et la Catalogne, une des régions catalanophones d'Espagne, dont on y parle encore aujourd'hui très couramment le valencien, qui est du catalan, quoi. Et au milieu du XIXe siècle, un groupe d'intellectuels catalans et valenciens ont créé un mouvement qu'ils ont appelé la Renaixença, la Renaissance, dans le but de rétablir l'usage littéraire du catalan et de mettre en avant les spécificités culturelles des régions catalanophones. Et la Dame d'Elche, pour eux, bien sûr, en fait partie. Elle a été découverte dans la communauté valencienne et elle est considérée par les savants comme une pièce unique, comme le chef-d'œuvre de l'art ibérique. Les acteurs de la Renaissance sont convaincus que les populations catalanophones sont les héritières par excellence des Ibères, parce que ceux-ci ont laissé de nombreuses traces de leur présence dans tout l'est de l'Espagne, le sud aussi, et plus particulièrement dans le pays valencien. Et aux yeux des valencianistes, le buste est une preuve manifeste qu'un fil continu unit le monde des Ibères et le monde des Valenciens, et ceci à la fois sur le plan biologique et culturel. Nous sommes au début du XXe siècle, la notion de race, elle est encore très très présente, comme elle le sera, je dirais malheureusement, pendant quelques décennies encore. Et par exemple, un auteur valencianiste écrit que cette sculpture montre la permanence de ce qu'il appelle le type valencien. Et l'historien de l'art catalan, José Pijuan, il voit pour sa part dans la femme représentée par le sculpteur un archétype des femmes, je cite, de race hispanique. Et cette idée est également formulée dans un article publié en 1929 dans un grand quotidien de la presse valencienne, Las Provincias. Son auteur, Teodor Llorente Falcó, écrit que la statue est la personnification de la femme ibérique, de cette race qui est à l'origine de la femme espagnole. Alors, continuité biologique, continuité culturelle. Mon collègue l'a rappelé tout à l'heure, je vais pas m'appesantir. Cette continuité culturelle, on la voit dans la coiffure de la statue. Voilà. Et alors ça, on le voit très bien là, n'est-ce pas? Comment? Voilà. Voilà, on voit très bien là, si vous voulez, comment... Bon, c'est un peintre valencien, Pedro Pérez Dolo, qui, pour les fêtes patronales d'Elche, qui sont des fêtes dédiées à la Vierge de l'Assomption, en août. Je ne rentre pas là-dedans, c'est un autre livre.
à venir, celui-là. Euh, non, je plaisante. Vous voyez comment il met la Dama d'Elche en arrière. Alors, au pied d'un palmier, parce qu'il y a Elche, la plus grande palmeraie d'Europe, et avec en avant la Rodetes, non, les rouelles, dans lesquelles certains archéologues ont dit que dans ces Rodetes, il y avait les tresses des femmes enroulées en macarons. Et il met au premier plan une Valencienne totalement stéréotypée, hein, dans un costume soi-disant traditionnel qu'on vient d'inventer, hein, grosso modo, et vous voyez les macarons de la femme qui font écho aux macarons, aux rouelles de la statue, et là, si vous voulez, certains aussi archéologues, sans nécessairement Émile Hubner, si je me souviens bien, l'archéologue allemand, sans nécessairement faire ce que font les valencianistes, c'est-à-dire cette construction essentialiste. On a pu supposer qu'il y avait une analogie, si vous voulez, entre cette coiffe et la peineta des Valenciennes, sur laquelle elles se mettent normalement una mantilla. Et donc ça fait une espèce de voile comme ça. Enfin. Bon, alors dernier détail, la Valencienne, là, elle a sa main sur l'écu de la ville d'Elche, parce qu'il faut affirmer, bien sûr, aussi l'identité illicitaine de la dame qui a été découverte tout près de la ville. Voilà, alors, cette continuité biologique, culturelle, par le biais d'une statue antique, là aussi cela a été rappelé, elle a déjà été faite. Alors, ça peut paraître curieux de prime abord, par le grand poète provençal Frédéric Mistral, alors lui, qui a, utilisé, je dirais, une statue découverte dans les ruines romaines de la ville d'Arles, et qu'on appelle la Vénus d'Arles, qui est sans doute une copie d'une sculpture de Praxitèle, qui est actuellement au Louvre. Bon. Et Mistral a expliqué, alors il faut dire une première chose. On disait, c'était une espèce de topos, que les Arlésiennes étaient les plus belles femmes de la Provence. Bon, et Mistral, il n'est pas le seul à faire ce genre de choses, mais enfin, à faire ce genre de discours à son époque, explique que la Vénus est l'incarnation finalement des femmes arlésiennes à l'époque gréco-romaine, et que les Arlésiennes actuelles sont les filles, n'est-ce pas? Il utilise l'expression les filles de la Vénus. Et comme la Vénus, et comme les femmes grecques dont la Vénus serait l'archétype, les Arlésiennes auraient le front haut, le nez droit, et bien entendu, la beauté de leur déesse tutélaire. C'est-à-dire que dans le pays valencien et en Provence, on fait la même construction, n'est-ce pas? En se servant d'un vestige archéologique qui est une statue représentant une femme, l'idée qu'elle prouve, je mets bien sûr des guillemets, qu'elle prouve la continuité entre les femmes de l'Antiquité ibérique d'un côté des Pyrénées, gréco-romaine de l'autre côté des Pyrénées, qu'elle prouve cette continuité, et cette continuité y compris sur le plan biologique. Bon, voilà. Et un tableau de... Ah, bon, d'accord. Alors, il y a une petite erreur, bon, peu importe. D'iconographie, un tableau d'un peintre provençal qui s'appelle Augustin de Dumas, qui est peint dans les années 1870, met en valeur ce qu'on peut appeler, n'est-ce pas, la parenté supposée entre une Arlésienne et la Vénus, en la peignant côte à côte, qui est aussi le mécanisme qui est utilisé, enfin, je veux dire,
la procédure qu'utilise Léo Lelay, qu'on a appelé le peintre des Provençales, ami de Frédéric Mistral, où vous voyez bien la relation avec la peinture valencienne. Ils se connaissaient pas, hein. Il n'y a pas d'influence directe. Et ça, c'est très intéressant. Il retrouve pour l'anthropologue que je suis, c'est très bien. Hein, ça veut dire qu'il n'y a pas que des influences, il y a aussi des espèces de constructions cognitives, n'est-ce pas, qui se retrouvent dans des régions différentes ou dans des pays différents. Et là, vous voyez la Vénus derrière et la reine d'Arles au premier plan. Et donc, il y a bien aussi cette idée que la reine d'Arles est une espèce d'équivalent contemporain de la Vénus, n'est-ce pas? Bien. Alors, ça, bon, ces jeux d'écho ne doivent rien au hasard, hein, c'est-à-dire qu'il y a eu des relations entre Mistral, qui est un des fondateurs du Félibrige. Le Félibrige, c'est un mouvement culturel qui a les mêmes buts pour la Provence que la Renaissance en pays valencien, et il y a eu des relations entre les acteurs de la Renaissance et les Félibres. Mistral en particulier était un ami. Je ne sais pas si Mistral pouvait être un ami de quiconque, hein, mais enfin, en tout cas, il a eu pas mal de relations avec Teodoro Llorente Olivares, qui était le chef de file de la Renaissance à Valence. Et donc, les idées de Mistral, parce que bon, c'est lui qui a écrit le premier quand même, ont circulé sans doute dans le pays valencien, mais ce que je pense qui est important, c'est que si on a pu faire la même construction d'un côté et de l'autre des Pyrénées, c'est parce qu'il y avait la même conception essentialiste de l'identité de la région, et que dans les deux cas aussi, on a valorisé un vestige archéologique, hein, parce que, comme le dit aussi l'archéologue grec Yannis Amilakis, les vestiges archéologiques, c'est ce qui vous rend sensible, n'est-ce pas, la continuité entre le passé et le présent. Alors, identité régionale, identité nationale, oui. Pierre l'a dit aussi, dans les années en 1941, la dame revient en Espagne. La dame d'Elche était au Louvre et elle revient en Espagne. Elle revient en Espagne. Alors, il y a un petit rappel historique quand même. En 1931, est instituée en Espagne légalement la Deuxième République espagnole. En 1930 et en 1936, un certain nombre de généraux, parmi lesquels le général Franco, fomente un coup d'État. Et ça va être le coup de revolver de départ, enfin c'est vraiment le cas de le dire, d'une guerre civile qui va durer entre 1936 et 1939 et qui va déchirer l'Espagne. En 1939, Franco, entre les partisans de la République et les opposants, hein, dont Franco est un des meneurs. En 1939, Franco, ce sont los nacionalistes, los nacionales, non, ceux qui s'intitulaient los nacionales, les nationaux, gagnent la guerre, et entre autres raisons parce qu'ils sont soutenus par l'Italie de Mussolini et l'Allemagne nazie. Franco est porté au pouvoir par ses pairs et il institue une dictature qui oppose au prétendu internationalisme athée des républicains ce que les idéologues franquistes appellent le national-catholicisme. Et un an après son accès au pouvoir, la Deuxième Guerre mondiale éclate et le maréchal Pétain, qui est alors chef du gouvernement français, qui s'est rangé du côté de Hitler, hein, il a collaboré avec le pouvoir nazi, veut faire en sorte que Franco ne bascule pas du côté des Alliés et pour obtenir sa neutralité, il lui propose un échange d'œuvres d'art. Et un échange d'œuvres d'art et de documents historiques, de faire d'échanger. Et parmi les œuvres
que parmi les œuvres qui sont en France, il y a une Immaculée Conception de Murillo qui a été volée par le maréchal Soult lors des guerres napoléoniennes, et la Dama d'Elche. Alors, ce qu'il y a de très intéressant, enfin, parmi les choses qui sont je trouve intéressantes, c'est que une dame que je connais, qui est prof d'histoire dans un lycée, parce que bon, la Dame d'Elche, comme l'a dit Pierre tout à l'heure, elle a été achetée par le Louvre, elle a été payée. Mais cette dame avec qui je parlais, quand je travaillais comme ça sur la Dame d'Elche, bon, je vais parler français, pas en valencien, j'ai dit, et la dame a dit, ah, mais tu ne sais pas que la Dama d'Elche, elle a été volée par les armées napoléoniennes. Et tiens, elle est partie en France. Comment? Et une petite gamine dans un collège m'a dit, elle, tu sais, la Dama d'Elche, les Français, quand même, ils l'ont payé très très bon marché. Ils l'ont payé 30 €. Et bien sûr, Judas était là derrière. C'est bien les 30 deniers qui ont vendu le Christ, quand même. Bon, je pense, c'est une interprétation. Bien, alors, il y a et donc, la Dama d'Elche, là, vous voyez, je trouve cette photo extraordinaire. Elle a paru dans la Vanguardia en juin 1941, quand la dame vient de revenir en Espagne. Elle est exposée, ainsi que la Immaculada, dans une salle du musée du Prado, grand musée quand même national d'Espagne. Et on voit bien là à la fois la différence entre la Dama d'Elche, la statue païenne posée sur le sol au premier plan, et la Immaculada derrière, sur le mur. Mais en même temps, il est bien évident que la photographie invite à instituer un lien entre la déesse païenne, la Dama d'Elche, et la Vierge Marie. Et ça, je pense qu'on est dans cette récupération, effectivement, de la Dama d'Elche par le pouvoir franquiste, autour de l'idée d'un national-catholicisme, et il y a eu des textes absolument délirants à ce moment-là. Par exemple, José María Peman, qui oppose dans un texte, ce qu'il désigne comme l'indécente Vénus de Milo, on retrouve la Grèce, à la pudique Dame d'Elche, la tête couverte, vous l'avez vu tout à l'heure avec la mantille, je cite, attendant que l'on ouvre la première église pour assister à la première messe. Donc, il y a là, effectivement, la déesse païenne, parce qu'il y a eu beaucoup de... Bon, je ne vais pas rentrer dans les détails, vous lirez le livre. Mais on a fait toute une construction, effectivement, pour dire que c'était une divinité, n'est-ce pas, ce qu'elle était certainement pas. Et donc, on a une divinité qui est une femme et une divinité qui est déjà catholique avant l'heure, enfin, ou chrétienne avant l'heure. Et en effet, un érudit franquiste a quand même fini par écrire, je cite, que la dame était une tranquille madone païenne. Bon, et ça, je parlais tout à l'heure d'Elche, je ne vais pas rentrer dans les détails, mais c'est quelque chose qui est très présent à Elche, aujourd'hui encore. C'est que la dame, bon, elle est aussi un emblème identitaire de la ville, c'est bien évident. Or, la ville est sous le patronage de la Vierge de l'Assomption. Et quand on parle avec les gens, enfin, quand on fait ce que je fais un peu, c'est-à-dire quelques enquêtes ethnographiques et qu'on pose quelques questions, on voit tous les jeux de relations qui sont, plus ou moins, quoi, c'est pas... Mais enfin, bon, voilà, moi, des gens qui m'ont dit qu'elle était arrivée, la dame, par la mer, parce que c'est la légende locale, etc. Alors, les péripéties de la dame politique, de la Dame d'Elche au XXe siècle, sont un des exemples
des usages qui ont été faits de l'archéologie dans la construction de ce que Yannis Amilakis a appelé un imaginaire magistral, un imaginaire national, imaginaire dont il a fait une étude magistrale dans son livre The Nation and its Dreams. L'histoire récente de la Dama d'Elche pourrait également être versée au dossier qu'a étudié l'historienne de l'art Bénédicte Savoie dans un livre très récent, puisqu'il a été publié en 2024, qu'elle a intitulé de façon assez provocatrice « À qui appartient la beauté ?» Elle y analyse plusieurs cas d'œuvres d'art, le buste de Néfertiti, je cite simplement des exemples, le grand hôtel de Zeus de Pergame, le trésor royal du Bénin, que des États de l'Europe occidentale se sont appropriés, et en montrant à quel rapport de force, bien sûr, quel rapport de puissance leur renvoie, et quels enjeux donc politiques, idéologiques, diplomatiques ont été liés à ces appropriations, et aussi les réactions que ces appropriations ont été suscitées. Quelque chose que je trouve très intéressant aussi, c'est comment on retrouve chez Mistral, chez les Valenciens, chez les valencianistes du XIXe siècle, chez les Grecs que cite Yannis Amilakis, un processus de subjectivation des œuvres qui sont parties. À chaque fois, on dit qu'on est triste parce que la frise du Parthénon, elle est dans les brumes de Londres, parce que la Dama d'Elche, elle est dans le gris parisien, et parce que la Vénus d'Arles, pareil, elle a été emportée par Louis XIV et qu'elle est dans les brumes parisiennes. Et que l'histoire de la Dama d'Elche s'inscrive dans cet ensemble montre, me semble-t-il, qu'elle n'intéresse pas seulement l'histoire contemporaine de l'histoire contemporaine de l'Espagne, mais aussi celle du monde contemporain et de l'Europe contemporaine en général. Je vous remercie. Merci beaucoup pour vos présentations. Je vais parler en français. Donc sur l'une des images, la fiche de 1925, c'est super intéressant de peut-être la remettre. Voilà, ce que je trouve intéressant, c'est d'une part qu'elle concentre comme ça, Marlène l'a dit, c'est une espèce de concentration des emblèmes d'Elche, avec y compris la palmela impériale, qui est un palmier particulièrement remarquable en haut à gauche dans la petite vignette. Ce qui est aussi très intéressant, c'est qu'elle s'inscrit à Elche dans un ensemble de discours qui est tout à fait contemporain de cette affiche sur la femme illicitaine, et je vais bien les tirer entre la femme et illicitaine. Elle est là aussi la femme illicitaine essentialisée, la femme d'Elche comme essence, et qu'il y a exactement à la même période tout un débordement de littérature lyrique en particulier, de poèmes, qui parlent de l'essence de la femme illicitaine et qui en font, et on le voit très bien sur cette affiche, une femme qui à la fois est une femme chrétienne, et comme non, elle ne peut pas être autrement, mais qui en même temps est une femme aussi qui a une très forte composante orientaliste. Et cette affiche le montre particulièrement. Donc en fait, les analogies entre la femme d'Elche et la Dama d'Elche s'inscrivent aussi dans un discours plus large qui essentialise la femme locale en faisant d'autres comparaisons avec les palmiers, entre autres, mais enfin pas seulement. Les palmiers en espagnol féminin, qui sont là aussi dans le domaine de la vie. Voilà, c'est simplement juste pour Merci. compléter et abonder dans le sens aussi de l'année. Merci beaucoup. Je voudrais simplement ajouter le retour de la Dame d'Elche en Espagne en 1941 et de l'œuvre de Molino, c'est accompagné aussi des archives de l'Inquisition, tout à fait,
qui avait été emporté par le dernier secrétaire de l'Inquisition, Llorente, à la suite du roi Joseph de Paris, et qu'il avait donné à la Bibliothèque nationale de Paris. Et ces archives sont restées à Paris jusqu'en 1941. Et elles ont été rendues à l'Espagne, donc avec la Dame Lecce et avec la Madone de Mouligo. Merci beaucoup. Oui. J'ai du mal quand même, personnellement, à trouver qu'il faut en remercier Franco, quand même. Non, mais Il était ambassadeur de Paris à Madrid avant la guerre. c'est ça, Franco et Pétain, c'était connu avant. Tel lien entre les deux. Mais il y a quand même une chose très étonnante. On ne va pas citer les noms, etc. Mais il y a quelques décennies, dans le département d'Antiquité orientale du musée du Louvre, il y avait des éminents conservateurs qui estimaient que le retour de la Dame Lecce à Paris était totalement légal. Il n'y avait aucun argument pour le retour en Espagne, parce que la Dame a été achetée par la France. Et alors c'était quand même extraordinaire. Hein. Je veux dire, il y a au moins 2 générations qui sont un peu éloignées de celles d'aujourd'hui, mais qui avaient quand même dans leur petit bureau un petit dossier ou un petit carnet sur lequel étaient écrits quelques éléments de réflexion à ce sujet. Donc l'idée, là maintenant, je n'en entends plus parler. Mais depuis quelques décennies, ça s'est calmé. Mais il y a... mon âge fait que, effectivement, j'ai connu ça il y a 40 ans à peu près. Pardon ? Ah oui, pardon. Je crois que nous, on va simplement tous les deux vous remercier. Vous remercier de l'initiative éditoriale, d'abord, hein, de l'initiative de cette rencontre, d'autre part, de l'immense bonheur qu'on a d'être dans cette maison qui nous accueille somptuairement, et donc qu'on a le plaisir d'avoir un public qui ne nous est pas familier à nous, hein, Marlène et moi, parce que c'est un public de gens qui travaillent, qui vivent à Athènes, qui y sont pour des durées indéterminées, disons, pour des durées plus ou moins longues. Donc c'était pour nous un très grand bonheur d'être parmi vous ce soir. Et voilà. Un grand merci à vous aussi. Et un grand bravo.